Rimchaksoa sakantiko gitalgipa video-na. Ia video anga tangka kamaiani apps-ko ra·baa. Ia apps-an na·simang invest ka·gijaba, ripengskarangna share ka·emina tangkarangko kamaina gita man·gen. Iano anga ia apps-ni link-ko na·simangna description box-o on·atenga, na·simang click ka·enba register ka·e kamaina gita man·gen. Iano skanggipa register ka·na mobile number aro uni ja·manode send dakatbo, ino verification code sokbagen, uni ja·mano password aro iano invite ian automatic uade sokbagen ne. Na·simang register ong·a ong·ode, na·simangna login ka·na gita indake sokgen, nokino na·simang login ka·atebo. Login ka·engon na·simang iano Nakatani launch ka·ani date-koba nikenga. Ino October 4 mija salni bako ia Nakata ne. Indakemang iano na·simang nikgen. Award dongamo, ine award donga. Ia award-ko sikdepemna na·simang ino commission-rang bang·a. Ripengskarangna na·simang share ka·enba na·simang kamaina gita man·gen. Na·simang kamaina sikenchim ong·ode, anga na·simangna link-ko description box-o on·ata. Description box-oniko check ka·e, click ka·e, register ka·e kamaina gita man·gen. Mitela sakantikon ia video-ko nisoanina. Changgipino dingtang video-ko niangskaina.